Hola Dios, ¿estás ahí? Soy yo. Este desánimo silencioso está avanzando en mi interior. No parece peligroso porque no hace mucho ruido, pero siento que me va matando lentamente. Noto como mi corazón se apaga, la alegría no me encuentra, la paz no me dura, la creatividad topa con la vergüenza y así con todas las bendiciones con las que me creaste. Siento que no tengo ánimo de hacer nada, ni ver a mis amigos, ni salir de casa, ni trabajar en mis sueños, incluso a veces ni estar en pareja. Aislado es la única manera que me siento bien. Aislado me quiero. Por eso, hoy te ruego por todas aquellas almas que, como la mía, sienten el peso de la desilusión, sienten que el gris mata todos sus colores, deambulan por una senda que desemboca a la perdición. Por todos ellos, por todos nosotros, que en ese camino te encontremos, que topemos contigo de manera inevitable. Y por favor, que cuando lo hagamos, aún quede una mini brecha en nuestro corazón para que puedas colarte como el agua entre las rocas y nos llenes de amor. Permítenos dejarte entrar y conquistar nuestros corazones para que nos sintamos rebosantes de vida. Por todos ellos, por todos nosotros, por todos vosotros, por ti, Dios Padre, Jesús, María y José. Amén.